Fríðilegt veður hafði fengið við Næstur í brautinni Sveinn Brynjólfsson frá Dalvík. Það er ást nr. 7. Sveinn hefur verið vaxandi skíðamaður á undanförnum misserum. Sveinn Brynjólfsson frá Dalvík sem nálgast markið. Og kemur markatímanum 48,56. Hér kemur markatímanum 48,56. Fremstu skíðamannum heimsins í dag í Svíi. Nú erum ekki að nota tækifæri og sjá hvernig og nú verða ekki að það er Kristinn Björnsson með rást nr. 9. Kristinn Björnsson rála sem nýr. Já, við því glæsileg tildrif hér. Glæsileg brekka líka í Skálafelli. Og skín við sólu. Vissulega. Kristinn fer þetta öruglega. Öruglega og að þér virðist áreinslu lítið. Kristinn Björnsson og í mark kemur hann og það kemur í ljós að hann er hér hálfri sekundu eftir í Björgvinni á 45,57 sekundum. Þannig að það er ærið verkefni framundan í síðari ferðinni. Björgvin Björgvinsson Dalvík búinn að setja heldur betur pressu á konunginn sjálfan í alpagreinum Íslendinga. Og hér er það svo Kristinn Magnússon sem er að standa sig mjög vel með rás nr. 11, Kristinn Magnússon. Og hann kemur í mark á 47,08 sekundum sem að raðar honum í fjórða sæti, aðeins Daninn Arne Hardenberg kemst á milli, naumlega. Við höldum okkur áfram við Íslendingana í fyrri ferðinni. Þetta er Jóhann Haukur Hafstein. Og hann er búinn að vera að æfa mjög stíft, frábær stórsviðsmaður Jóhann Haukur. Og vaxandi svigmaður eins og Björgvin Björgvinsson. En hér hlekkist honum á og fer út úr brautinni og Jóhann Haukur Hafstein líkur því ekki keppni í þessu svigi, það er ljóst. Og þá að lokum í fyrri ferð, gamla kempan Arnór Gunnarsson, vestfirðingurinn knái, keppir fyrir Ísafjörð. Arnór Gunnarsson, ekkert verið mikið að æfa í vetur, og ekki látið mikið fyrir fara fyrir sér, en hann gerir þetta mjög örugglega og glæsilega, rennur hér í gegn, enda búinn að vera í stífum æfingum í fjölda ára, og Arnór Gunnarsson kemur hér á 47,57 sekundum sem að raðar honum í 8. sæti í fyrri ferðinni. En Björgvin Björgvinsson, hann er með besta tímann og brosir við, ekki ástæða til annars. Fjöldi fólks kominn í fjallið í góðaværið, enda búið að bíða eftir því í vetur að það komi. Fjölmennt út á planinu eins og sjáum á hér. Nú allir í liftunum en áfram heldur keppnin og fögur er fjallasýnin ekki vantar það. Við förum í seinni umferð og hér er kappi númer 35 sem er 14. besti eftir fyrriferð, Óskar Örn Steindórsson. Frábær árangur í honum kom á 35. sæti í rásröð og upp í það 14. og hér kemur hann í mark Óskar Örn Steindórsson á 48,72 og 1.37.98. Númer 25 er svo Sveinbjörn Sveinbjörnsson sem var 13. eftir fyrirferðina og Sveinbjörn kemur hér í mark
á 49.38 og samanlagt á 1.38.58 er á eftir Óskari Erni. Með rásnúmer 3 er svo austurríkismaðurinn Florian Frývir og hann kemur hér í mark. Florian Frývir fer fram úr Óskari Erni samanlagt á 1.37.80.6 sama tíma í seinni ferð og Óskar Örn og var á undan honum eftir þá fyrri og þá er það Sveinn Brynjúlfsson frá Dalvík og honum hlekkist illilega á þarna Sveini og heldur þó yngu að síður áfram og nær hér strax góður í ferð en þarna mist hann dýrmætan tíma og það ljóst að hann úr kefni þeirra bestu fyrir ferðin gekk nú kannski geta alltof vel hjá honum heldur þó hún væri alveg þokkaleg og Sveinn Brynjúlfsson kemur hér í mark á 1.39.31 samanlagt var á 50.75 í seinni ferð Já, það var dýrt þetta stopp þarna uppi Og síðan er það bandaríkjamaðurinn Christian Knights sem að er með rásnúmer 12 og var í tíunda sæti eftir fyrir ferðina Christian Knights kemur hér í mark og hann fer fram úr Frývir hinnum austurríska er á 1.36.78 hilli sekund á undan samanlagt Og þá er það Arnór Gunnarsson næstur Arnór Gunnarsson á fullri ferð hér og tekst ágætlega upp rennur þetta ljúft og öruglega keppnismaður harður Arnór og þó kannski örlítið vant upp á æfinguna þá bætir hann það upp með kraftinum og dugnaðinum og Arnór Gunnarsson kemur hér og fer fram úr bandaríkjamanninum nærri því helli sekundu 1.35.99 samanlagt á 48.42 í síðari ferð og þá er það Jóhann Friðrik Haraldsson káringurinn knái heldur hér grimmt áfram Jóhann Friðrik Haraldsson með rásnúmer 6 keyrir þetta geysilega vel Jóhann Friðrik Haraldsson alveg geysilega vel er greinilega hér á öðrum og betri hraða heldur en margir á undan honum frábærlega gert Jóhann Friðrik Haraldsson á fullri ferð hér niður brekkuna nálgast markið á 46,79 sekundum langbesti tíminn í síðari ferð samanlagður tími 1.34.18 og hann tekur forystuna með rásnúmer 4 er svo Daninn Annes Rinsa sem að var í 7. sæti eftir fyrirferðina hann kemur hér í mark á 1.35.74 með þó nokkuð á eftir Jóhanni Friðriki nær í 2 sekundum í seinni ferð og þá var það Ástralíumaðurinn Michael Dixon Dixon sjötti eftir fyrirferðina og brunnar þetta alveg ágætlega hér niður góð ferð á honum hann að gera hér svipaða hluti og Jóhann Friðrik aldeilis glæslega gert hjá Ástralíumanninum kominn hér langan veg til að keppa við góðar aðstæður og fær þær og Dixon á 46.93 ekki eins góðum tíma á Jóhann Friðrik í seinni ferð engu að síður 800 á undan honum og tekur forystuna 1.34.10 svo það Japaninn Watanabe sem kemur hér í mark hann á 1.35.40 eftir bæði Jóhanni og Dixon Yasuhiki Watanabe var með 5. besta tíman í fyrirferðinu og þá það Kristinn Magnússon akureyringurinn sem kemur hér niður og situr dálítið aftarlega á skíðinu Kristinn Magnússon hér Hvernig fer þetta hjá honum? Ekki alveg nógu gott hjá honum þarna ofan til en hér hann á mikilli ferð Kristinn Magnússon og aldeilis ágætt frammistaða nálgast markið Kristinn Magnússon og kemur í mark á 48.21 nokkuð á eftir Jóhanni Friðriki samanlagt á 1.35.29 á undan Japananum en á eftir Jóhanni og Dixon og þá það Anne Hardenberg frá Danmörku sem var á aldeilis góðum tíma í fyrirferð hann dettur í brautinu og úr leik og þá hitna nú í kolonum hér kemur Kristín Björnsson fulla ferð niður og nú því dugir ekkert minna en heimsbyggarhraði Björgvin Björgvinsson hálfri sekund á undan Kristín Björnsson keyrir hér fulla ferð niður brekkuna glæsilega gert já heldur ferðinni fór þarna svolítið á loft en allt í lagi Higgur hér fram í, alveg fulla ferð, gefur ekkert eftir. Já, hér skal ekkert gefið eftir, Kristinn Björnsson, full ferð og hvað? Besti tíminn til þessa, 46.79 og 45.5. Já, meir en
Já, 1,5 sekundu betra en nokkur annar á undan honum og samanlega tími Kristins 1.31.07 og nú er pressa á Dalvíkingnum unga Björgvinni Björgvinssyni sem hafði sigur á Kristni í landsmótsstórsvíinu á föstudag. Hér kemur Björgvin, fulla ferð niður brekkuna, hann ætlar sko ekki að gefa það fyrir hann í fullan hefana. Geiri hér niður hvert lið af öðru. Björgvin Björgvinsson, 45.03 í fyrirferðinni. Kristinn á 45.57, hafði hálfa sekund í nesti og hér kemur hann í mark á 46.9, nærri 1,5 sekundu eftir Kristni, samanlagt á 1.31.93 og það er Kristinn Björnsson sem sigrar í þessu alþjóðlega móti í Svíi, í Skálafelli, á laugardegi upphitunarmóti fyrir skíðamót Ísland. Þetta var æsileg keppni. Já, það er það fyrir. Þú settir nú pressa að kitta í fyrirferðinni. Já, ég gerði það. Það er fyrir. Og það var það sem þarf stóð tilvæntanlega. Já, ég sagði það, það er lofað fyrir. Sýnir hún eitthvað. Hann þurft að setja í heimsbyggargirinn í þeim setni. Já, það er þess. Og þú réðir ekki alveg við það. Nei. Þetta er líka hanskri. Já, en ég er ekki bætt með þessu. Já. Æðislegt veður og fín braut. Það var rosalega gott, mjög gott færið og rosalega gott. Miklu betur en í útlöndu? Já, allavega núna, allavega. Mjög lélegt útlöndu núna, miklu betur í Íslandi. Þú stoppað þá eitthvað? Já, ég gerði það. Æ, Kristinn, nú lofaðir þessi gær, stóðst við það. Já, það gekk eftir allir mjög góð setniferinn. Fyrirferinn var heldur slök, settist allt niður allan skíðan og var hægur í fyrir enn. Gætt mér bara upp og fram í setniferinni og kýldi virkilega og það gekk upp. Já, Björgvin settaði pressu, þú þurftir að setja upp heimsbyggar hraða. Já, ég þurfti að gera það. Það skýði að fekk ég vel annað fyrirferinn og setni lutan einna líka í setniferinni, þannig að hann verður bara að fá tvær svona góða ferði þá. Þá verðum við að berjast titilinn á morgun. Já, það verður æsilegt, væntanlega. Já, ég ger ráð fyrir því og vonandi líka fleiri skráir sig í slaginn þar líka. Já, já. Aðstæðurnar í dag heldur betur fínar? Já, þetta er alveg ótrúlegt hérna. Veðrið er náttúrulega eins og sér fínt og kalt og gott og færið heldur mjög vel og þannig þetta er alveg frábært að koma í. Sér ekki að blautir í? Nei, það var alltaf að hafa hérna eitt staður í brattan þar sem ég sá eitthvað á hann. Eitthvað fók sem var búið að fjúka í nóttan, annars var þetta alveg toppurinn sko. Gaman að lifa. Já, þetta er gaman svona, þetta er svona. Hér eru svo kapparnir á palli. Í þriðja sæti ástralíumaðurinn Michael Dixon. Í öðru sæti Björgvin Björgvinsson frá Dalvík og sigurvegari Kristinn Björnsson frá Ólafsfirði á þessu alþjóðlega móti í Svíi. Í fjórða sæti Jóhann Friðrik Haraldsson KR, Kristinn Magnússon Akureyri í fimmta, Watanabe Japan í sjötta, Rinsa Danmörku í sjöunda, Arnór Gunnarsson áttundi, Kristján Næts Bandaríkjunum níundi og austurríkismaðurinn Florian Drüwer tíundi, svo koma Óskar Örn Steindórsson, Sveinbjörn Sveinbjörnsson og Sveinn Brynjólfsson.